Dweud ar ysgol. Dewch yn hyn os rydych chi ar goll, eisiau ffonio neu'n dost. Ond cofio, peidiwch yn dod fan hyn os oes dim rhaid. Rydyn ni ar goll eto! Help ni! Peidiwch y ffordd ar y grisiau gwyrdd, mae mathemateg, Saesneg a TGE. Diolch! Rwy'n flin i tan fi, o ble ydyn ni'n mynd yn nawr? Peidiwch beto, mae'r grisiau glas yn cynnwys addysg o bobl, diniaethau a Saesneg. Be sy'n dod? Rydyn ni ar goll eto. Peidiwch y ffordd mae grisiau hufen yn cynnwys Cymraeg. Edrych ar amser, mae dyn ni'n mynd i gwerthu. O na! Ble ydyn ni nawr? Dyma'r Brwyddyn! Mae ysgol yn prynu bwyd yma. A mae'r Blwyddyn neis. O na, ni ar goll eto! Peidiwch y ffordd i cofio mae Star Melin yn dilyn i Cymraeg a Saesneg. O ie! Ble ydi hyn? Hyn yw'r gil bach wedi chi'n mynd am os. Ble ydyn ni nawr? Dyma'r BS Cefn, ble mae blwyddyn saith yn chwarae. Mae'n edrych yn hwyl. Beth yn y byd yw hwn? Hyn yw'r sanad yn unig cyfanw. Fe enw I yw Mrs Morgan, rwy'n dysgu technoleg bwyd. Rwy'n edrych mlaen i gwrdd â chi i fod yn diwtor arnoch yn flwyddyn 7. Fi yw Mr Kieran Lloyd, dwi'n athro dylunio technoleg yn Bryntawe. Dwi hefyd yn tiwtor i flwyddyn 7. Dwi'n disgwyl mlaen yn fawr iawn i cwrdd â chi gyd yn mis Medi. Fy enw yw Miss Bethan Bevan. Dwi fan hyn yn dysgu maths yn Bryntawe. Dwi'n tiwtor dosbarthu blwyddyn 7. Fi'n neud y job ar gyfer Miss Elin Thomas ar hyn o bryd, so hi siwr o fod bydd tiwtor chi yn mis Medi, ond efallai gafo chi'n siawns i cwrdd â chi cyn hwnna. Helo, blwyddyn 6, Mr Garth Davies yma. Byddai'n tiwtor ar un dosbarth blwyddyn nesaf. Fy mhwnc I, falle chi gallu dyfalu, ond as gyfforol byddai'n dysgu. A fi'n edrych mlaen I ddysgu chi blwyddyn nesaf. Llonllu o 8 gnedig yn I lawr yn radran, so edrych mlaen I weld chi. Yn enw I yw Miss Maynard Jones, fi'n dysgu Cymraeg yma yn Bryntawe a fi'n diwtor I flwyddyn 7. Felly edrych mlaen I groesawu chi yma I Bryntawe y flwyddyn nesaf. Helo, fe enw I yw Mrs Nia Jones. Fi'n athrawes gwyddoniaeth yn Ysgol Gyfun Gymraeg Bryntawe. Fi'n diwtor am gyfer blwyddyn 7. Mwy na thebyg byddai'n tiwtor am gyfer blwyddyn 7 y flwyddyn nesaf hefyd. So felly yn edrych mlaen I gael chi yn Bryntawe I fod yn tiwtor personol I chi. Siwmai blwyddyn 6, croeso I Bryntawe. Yn enw I yw Mr Simon Davies, fi yw pennaeth yr ysgol. Dwi'n gobeithio bod chi wedi wedi mwynhau cael rhyw fath o flas ar fywyd yr ysgol a cael cyflwyniad i'r adeilad a i'r rhai o'r gweithgareddau fyddwn ni'n cynnig. Ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'ch croesawu chi ym mis Medi a fi'n siŵr gewn ni gyfle I gael sgwrs cyn hynny hefyd.